Amen. Amen. Greetings, greetings, Bayeshu. Greetings, Bazalwane, in the wonderful name of our Lord and Savior Jesus. Amen. It's always a privilege, bafowethu, and an honor that we be summoned together to appear before the throne of mercy of God, where we experience the manifest presence of God in our midst. We experience the manifest presence of Christ Jesus in our midst, and we experience the manifest presence of Him, the Holy Spirit, in our midst. For Scripture teaches us ukuthi it is Him, the Spirit of God, who is Holy Spirit, that enables us, that capacitates us, as well as empowers us to partake of the realm and the culture of the Spirit of God in a language that God understands. Amen. Singelibale ke, bafowethu, ukumbonga uNkulunkulu nge-theme ka2024. Hallelujah. Eyakhelwe phezu kwesisekelo, which is established and founded upon the book of Yeshayahu, the prophet Isaiah. Hallelujah. Isaiah chapter 43, the entire chapter, but we are launching on verse 18 and 19. Amen. La uNkulunkulu khona esincenga, where God is beseeching us by his mercies that God Sanctuary Family Church, in the bigger body of Christ, "I beseech you by my mercies that you do not hold on to your past. You do not hold on to the history that you were exposed to prior to having a moment of truth with me, Jehovah God, prior to receiving Christ as your personal Lord and Savior unto salvation. Ngoba mina Jehovah, I've got beautiful, I've got good and perfect plans. Nginey'nhlelo ezinhle ngawe. I've got good and perfect plans. For behold, in the year 2024 going forward, I am doing a new thing empilweni yakho. I am doing a new thing in your family. I am doing a new thing at your place of employment. I am doing a new thing in your business." Hallelujah. UNkulunkulu uthi uma ungakukholwa lokhu, uzobona ngobufakazi ozoba nabo obuthintekayo, tangible evidence that shall be manifest or that shall come out of my intervention empilweni yakho, because mina Jehova, kulezi indlela zakho ebese iqala ukuba mnyama uzucabanga ukuthi unesinyama kule indlela zakho which you were beginning to think ukuthi ayikho impumelelo kuzona, mina Jehova uNkulunkulu, I am stepping in. Even impilo yakho uma kade siqala ukuphenduka ihlathi, isiphenduka ifokozi, impilo yakho when it was beginning to stagnate, I, Jehovah God, I am coming in to do a new thing empilweni yakho. And where la indlela khona bese ivalekile, I am going to open up new ways for you. Hallelujah. Even uma impilo yakho ibisiqala ukuba i-desert, your dreams seyiqala ukuba aborted, your plans, everything about yourself, even the seed of fortune that I, Jehovah God, had given you before you were and before the world was, if it was beginning to dry up and beginning to lose its DNA, ulibopilo lwayo, my God, uNkulunkulu uthi, "I am stepping in and I'm bringing a revival in your life." Hallelujah. I'm bringing a revival by way of water, that even that which was in process of dying, I am reviving it. Khuluma uNkulunkulu labafowethu. Amen. So yingakho ke thina la sanctuary si obedient. Yingakho la sanctuary si submit kuNkulunkulu. Yingakho la sanctuary si totally surrendered to the lordship of Christ Jesus, because we know ukuthi umlomo ongathethi manga, when God, who is not man, who is neither a son of man that he can lie or change his mind, when he has spoken, all that he has said, he does it. And whatsoever that he has promised, he honors it. Ingakho ke thina sibelieve la esanctuary ukuthi day in and day out, all the days of our lives, we got to be rightly positioned in the will of God. Hallelujah. Ukuze uNkulunkulu day in and day out, every morning when he renews his mercies concerning his people, nathi sibe counted faithful. Hallelujah. Sibe counted faithful to receive renewed mercies, renewed favor, uncommon favors from God, renewed grace, renewed glory from God. Hallelujah. So that we should sikhuleka sithi, "My God, siyacela Jehova ukuthi uthi glorify us with that very glory owasigorify ngayo while we were with you before we were and before the world was." Hallelujah. And that is who we are at the sanctuary. Amen. That is who we are at the sanctuary. We stand our ground in the faith, unyielding and unshaking. Hence, the mandate that we carry of the Besora, the prophetic message uNkulunkulu asinika yona, ukuthi everything that is ungodly and unchristlike, singayi-entertain. We don't entertain those things. Hallelujah. No, we don't entertain those things. Everything that is ungodly, everything that is unchristlike, we sishaya ifindo, we put it together, tie a knot around it, and throw it to where it belongs, which is hell. Hallelujah. Hell. That is our calling, ke bafowethu. Amen. Simbonge uNkulunkulu even with your presence, particularly those of you who are following us online through YouTube. Amen. Siyanamukela bafowethu. We welcome you in the presence kaNkulunkulu, ebukhoneni bukaBaba uNkulunkulu. Amen. Now, ngicela ningivumele ke bafowethu. So allow me therefore, ngane zakwethu, that we remind each other of the scriptural protocols, the established scriptural protocols, the established scriptural principles uNkulunkulu ayibekele ibandla. Hallelujah. Ngivumeleni bafowethu ukuthi nginikhumbuze as the sanctuary of imininingwane. Hallelujah. Of imininingwane nemicikilisho uNkulunkulu asibekele yona kuthina njengebandla. Hallelujah. Established, ebhaliwe embhalweni engcwele ukuthi yini uNkulunkulu ayilindele kithina as ama stewards, as abaphathiswa, the stewards of the mysteries of God, abaphathiswa bemfihlakalo kaNkulunkulu yeqiniso nensindiso. Hallelujah. Ivumeleni bafowethu, allow me that I remind you. Hallelujah. Established scriptural principles, established scriptural protocols that are expected, alindelekile kuwena nami njengoba siyibiza ngabazalwane, kuwena nami njengoba siyibiza ngamadoda kaNkulunkulu, kuwena nami njengoba siyibiza ngomama besililo. Haleluya. Asikhumbuzane bafowethu ukuthi uNkulunkulu yini ayilindele kithi. Haleluya. Ngoba kunomahluko. Amen. There is a difference between our opinions when it comes to matters of the spirit, and those things fall outside of the ambit. They fall outside of imigomo, the principles and the protocols that uNkulunkulu expects of you and I as they are established in the Holy Scriptures. Hallelujah. Now, what is required of you and me therefore? Into ayibhekelele uNkulunkulu kuwe nami, according to the book of 2 Timothy chapter 4, uma uzoyifunda even from verse 1 to verse 2. Hallelujah. uNkulunkulu uexpecta kithina that we preach the word. Hallelujah. We preach the word. We don't preach ama assumptions. Hallelujah. Asivule bafowethu lencwadi. Hallelujah. Asivule bafowethu lencwadi, incwadi kaTimothy wesibili. Haleluya. Incwadi kaTimothy wesibili. Glory to Jesus. Uchapter 4. Amen. Ulindeleni uNkulunkulu kithina? Ngabe ulindele imizwa yethu? Ngabe ulindele imibono yethu? Noma ngabe ulindele imfundo yethu ukuthi thina siphuma emakolishi, siphuma kuma-seminary, siphuma kuma-theological colleges, siphethe o-philosophy, siphethe o-theology, siphethe o-theosophy, sikwazi thina ukushaya ama-eisegesis, sishaya ama-exegesis. Yini uNkulunkulu ayilindele kithina? Is it all those things now? Hallelujah. Now uyakhuluma ke bafethu uNkulunkulu nathi encwadini kaTimothy wesibili, uma uya ku chapter 4. uNkulunkulu uthi into engiyilindele kinina in terms of established scriptural protocols, God's sanctuary. Into engiyilindele kini in terms of established scriptural laws, imithetho. Awu Nkosi yami, ngokwemithetho emisiwe, ngizoyibeka kanjalo, ngiyacabanga ukuthi right. Ngokwemithetho emisiwe yemibhalo engcwele, in terms of established scriptural protocols, scriptural laws. Hallelujah. What is expected of you and I? Hallelujah. uNkulunkulu uthi ke mfowethu, uma umphathiswa, a steward of the mysteries of God, uma umphathiswa wemfihlakalo yensindiso neqiniso kaNkulunkulu, I charge you. Uyayizwa lento? I charge you before God and the Lord Christ Jesus, who will judge the living and the dead at his appearance nakwi-kingdom yakhe. Hallelujah. What are you charging us before God? And what are you charging us before Christ Jesus? What are we charging you for? Hallelujah. We are being charged to do what? To preach the word. Hallelujah. We are being charged to preach the word. I-charge bafowethu esinike yona la in terms of established scriptural laws, ngokwemigomo nemithetho eyakhelwe phezu kwembhalo engcwele, ukuthi sithi preach the word, sishumayele izwi. Hallelujah. We are not charged to fantasize ngezwi. We are not charged to play ngezwi. Hallelujah. No. We are not charged ukudlala ngezwi. Oh, Nkosi yami. We are not even charged to use our education to tweak the word. Hallelujah. So that it favors us and our own selfish ulterior motives. Uyayibona le? We are not charged ukuliguqula izwi mase silembathisa amanyala ethu ukuze izwi lifavor thina emanyaleni ethu. Hallelujah. No, we are not charged to do that. What we are charged to do ukuthi senze njani? Preach the word. Shumayelani bafowethu izwi. That is all that we are called for. Hallelujah. And is that difficult for you and I to do? Inzima bafowethu le charge? No. Ayikho nzima. All that we are required to do bafowethu, preach the word. Preach. Let's not fantasize on the word. Hallelujah. Let's not contaminate the word ngamanyala ethu. Let's preach even izwi libuhlungu kuwe, lishumayele linjalo ukuze likuphilise, likusindise. Hallelujah. Preach the word. Asibizelwe thina ukuzoshumayela ngefilosofi la. No. But we are called to preach the word, izwi. Sibizelwe ukushumayelani izwi. Not to philosophize la, to preach philosophy. No. Asibizelwe lokho thina. We are not called to preach our feelings. Amen. Asibizelwe thina ukuzoshumayela imizwa yethu. Uyayizwa lento? But we are called to do what? To preach the word. Oh, Nkosi yami. That is all that you are called to do. Preach the word. Hayi imizwa yakho, hayi ama feelings akho. Ne-education yakho asiyidingi lapho la uzokwenza khona ama-assumptions. No, we are not called to preach ama-assumptions la. This is the sanctuary of the Lord. Asingathekisi la, asibona senza ngakhona. Senza lokho kuyikho ngqo. We do that which we saw the Father do, and we say that which we heard the Father say. That is our assignment. Asishaye ama-assumption la. We are not even required nor expected ukuthi sithi preach our expectations of what uNkulunkulu may be saying. Hallelujah. But we are called to preach the word. Hallelujah. Not to fabricate ama expectations ethu mase siwembathisa siwenze as if ayi scripture noma aholy. Abanye bethu size sishumayele ngezincwadi ezibhalwe yithina ezidayisayo esontweni, ziyi bestseller esontweni lakho kuphela, but outside of your church your books are not selling. Hallelujah. But you are preaching what you have written yourself. But on the mountain of the Lord, which today we call the pulpit, entabeni kaJehova, which today namuhla siyibiza ngepulpit, all that is expected and required of you and I ukuthi senze njani? Preach the word. Hallelujah. Singashayi o theology bethu la. No, we are called to preach the word as is. Just like also singabizelwe la ukuzoxoxa noma sipreache ngeinganekwane. No. Asibizelwe thina ukuzopreacha ngeinganekwane. Hallelujah. There is so much in the word. The word is so much loaded that ukuyoxoxa ngeinganekwane, the fables, dinonwane, and leave the scriptures, the Holy Scriptures, then you are swimming against the tide. Uyayibona lento? You are on a collision course wena with God. And when you are in a collision course with God, uma uzoshayisana noNkulunkulu, uyafana nomuntu ohamba ngemoto encane eshayisana netruck. You are doomed. Phelile ngawo. Hallelujah. So ke bafowethu, it is against this background therefore that today, namuhla, we shall together unpack the five critical services, the five critical sermons that Christ Jesus administered after he resurrected, on the very day that Christ resurrected, which scripture calls the first day of the week, aka the glorious day of the Lord, aka Sunday. Hallelujah. Iyona nto ke bafowethu esibizele yona ke namhlanje ukuthi sizoyenza together. Hallelujah. Sizohlaziya namhlanje. We will teach as well as preach. Hallelujah. Sizoshaya hybrid. Amen. Sizoshaya hybrid mfowethu. Ngoba in teaching you inform, but the decision in teaching uyishiya nalomuntu olalele ukuthi umfundisani. Hallelujah. Kodwa in preaching you move umuntu from la ekhona to where God wants that person to be, and that is preaching. Hallelujah. And in preaching, the decision to move does not rest with you, but it rests with God. Hallelujah. Ngoba whether uyathanda noma uthandi, uma sithi teach the word is always a double is like a double-edged sword. Izokushaya mfowethu, it will pierce you. Uyo apply nje inkani yakho, but yobe likushayile lona. And yonkenteza till death do you part. And that is the impact of preaching. That is why a school cannot produce a preacher. Hallelujah. School cannot produce a preacher, mfowethu. It is God who makes a preacher. It is God who produces a preacher. Ngisho ungane-education engakanani, ngisho ungasazi kangakanani isiGreek nesiHebheru, but when it comes to preaching the word, it is God who makes a preacher out of a person. Because when God speaks through a person as his oracles, the impact is there. And that is why the impact here is kaNkulunkulu. It will destabilize, it will disrupt isidleke sikaSathane. To the extent that some people, when you preach the word, they cannot afford to be in this church. Bazobaleka. Hallelujah. Bazobaleka. Baye kulabo who preach that which their itchy ears want to listen or want to hear. Hallelujah. Baze abanye bakuthuke ngenhlamba emnandi, but you think you are holier than thou, which is the best swearing within the Christian world. Hallelujah. Muthuko Satan. Satan methi you think you're holier than thou. That is the best. It means there's something about you that stirs holiness in him or her to even speak it out and utter it and say you think you're holier than thou. You are not. But the fact that you have already labeled me holier than thou, it means I am. And that is what you perceive of me. Hallelujah. So when you preach the word, abangani bayancipha, mfowethu. Hallelujah. Nama invites ayancipha into churches. Because when you preach the word, you open the eyes of the spirit of people and move people from where they are to where God wants them to be. Hallelujah. Hayi nje ukuthi ziyaduma. Ayidumi, mfowethu. Ziyaroka. No. When it comes to preaching the word, ayihambi njalo. Hallelujah. So ke bafowethu, it's against this background therefore that namuhla sizocubungula, sihlaziye, sinekobala inkonzo eziyisihlanu uKristu Jesu azenza ngosuku lokuvuka kwakhe, of which the scripture says usuku lokuvuka kaKristu, it was usuku lokuqala evikini. And in terms of the Christian calendar and the Gregorian calendar, usuku lokuqala evikini silibiza ngani? NgeSunday, which is the glorious day of the Lord. Hallelujah. So iyona assignment yethu ke, mfowethu, namhlanje esinayo le. Hallelujah. So sizoyi-introduce sa teaching, hallelujah, but the greater aim ukuthi sishaye hybrid, sishaye ingxubevange while i-preacher idila nomqondo wakho, ishaya ikhanda. Hallelujah. But at the same time sizobe sipresenta uNkulunkulu kuwe ukuthi uNkulunkulu, now that usekuthinta ingqondo, make a decision ukuthi uvume ukuthi la ukhona is not where you ought to be. UNkulunkulu ukudinga somewhere. Hallelujah. Iyona assignment yethu ke, mfowethu, leyo. Hallelujah. Iyona assignment yethu. So zinhlanu ke, bafowethu, inkonzo esizoyibuka zinhlanu, ama services, ama sermons enziwe uKristu Jesu on the day, aka Sunday. And in fact, that is where the day, which is the first day of the week, which all along was insignificant because the Sabbath was reigning supreme. All along, there was nothing spectacular and important about the first day of the week, which is Sunday, until this massive, greatest event where Christ was resurrected. Hallelujah. And he was resurrected spiritual. And in his new form and nature, wenza izinto, he performed the things which prior to his crucifixion he did not do. Hallelujah. Hence, To us, the Christian family who were observing the Sabbath, we also moved into the new day of the week, which is the first day of the week, which is called the Sunday. And then that is when also the church was established and Sunday worship established. The first day of the week. It is a scriptural truth, not even a fact. Hallelujah. It's a scriptural truth. Khona into eyenzeka on the first day of the week that make us as Christians senze njani? Sithi worship on this day, ngoba sineyinkumbulo, kunemisiko evuka kithi eyasibenefita, esazuza ngayo ngokuvuka kaKristu Jesu on the first day of the week, the glorious day of the week, aka Sunday. Hallelujah. Now ke bafowethu, for purposes of time, sizoyenza lentshumayelo yethu ibe i-series so that sibuke all the services which Christ administered, and five of them. Hallelujah. So sizowenza nje one by one as uNkulunkulu esivumela, as the Spirit of the Lord allows us, so that singathi pump too much information, overload you with too much revelation. Hallelujah. Uzugcina ushawa inzululwane, go dizzy and not even understand whether you're coming or going. Hallelujah. Amen. Now, let us together, bafowethu, look at service number 1. And the first service, bafowethu, of today is established upon the book of Matthew chapter 28. Hallelujah. So, sizobuka uMatthew 28, siphinde sibuke uLuke 16. Hallelujah. Ngizocela nilivule, bafowethu, iBhayibheli. Hallelujah. Nithi iBhayibheli, thina we call it the Holy Scriptures. Hallelujah. Please open your scriptures. Vulani imibhalo yenu engcwele in the book of Matthew chapter 28. Uphinde futhi kuyafana into eku Matthew 28 neku Luke 16, into eyodwa. Hallelujah. It's just that kwenye indawo ithe ukwanda kancane, kwenye indawo it is an executive summary. Hallelujah. Glory to Jesus. Ake simvuleke, bafowethu, uMateyu. Hallelujah. And as sisishumayela ke, bafowethu, ngoMateyu, wena uzobulandela ukuthi lokhu uPastor Thwala akhuluma ngako ngabe kukhona yini in the scriptures. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. Uzobeka nje imini. Now, just to give you some background, maybe let me allow the reading of the scripture nje kancane. Hallelujah. So that sikwazi ukubamba isikhathi. Mina ke ngizoyishaya nge-summary so that when you do your Bible study at home, your scriptural studies at home, you are able to link the revelation that God gave us for this service and compare and contrast it with the scriptures. Hallelujah. Uyiqhathanise ukuthi lokho bekutshunyayelwa ngako ngabe kuyikho na according to the scriptures. Amen. Hallelujah. Awifunde ke sizwe ukuthi uthini uNkulunkulu la ezwini lakhe. Matthew 28. Hallelujah. Amen. ElesiNgisi ke iBhayibheli, mfowethu, lithi, "Now after the Sabbath," meaning after the seventh day. Amen. And after the seventh day, we get the first day of the week, which is Sunday. And scripture calls it the glorious day of the Lord. Hallelujah. So after the Sabbath and the law that we observe in the Sabbath, ukuthi we must keep the Sabbath holy. Amen. And we are instructed ukuthi to keep it holy, we need to rest from imisebenzi yethu thina bantu yenyama, just like God rested from imisebenzi yakwamoya, the works of creation. Amen. Niyayizwa, bafowethu, lento? Amen. So iscripture esithi after the Sabbath, as the first day of the week began, kusantwela ezansi usuku lesonto, the first day of the week liqala. Your Bible, hallelujah, which is the The edited versions of the old scriptures. Your Bible says Mary Magdalene. Hallelujah. And the other Mary. But if you go back to the Septuagint, if you go back to the Sefer, hallelujah, and the various Vulgates, it does not speak of Mary Magdalene because it's like the surname Mary Magdalene. Hallelujah. But it speaks of Miriam of Magdil or Migdal. Hallelujah. So it means Mary, if ever we are to use the translation of your latest editions of Bibles, we would say Mary, who was from an area called Magdalene. Hallelujah. It is not that Mary's surname was Magdalene. Miriam is a woman from Magdil or Migdal. Hallelujah. And the other Miriam. That is what the scripture is saying. So I believe we need to correct that so that singaze siyongena ethuneni sazi ukuthi uMary surname yakhe uMagdalena. Hallelujah. But she is from an area called Magdalene. It's just that the new translations of your Bibles calls Mary Magdalene. Kanti she's from that area, Magdalena. Uqhamuka kuleyo ndawo ekuthiwa kwaMagdalena. Hallelujah. I bless God, bafowethu, for the sanctuary. Because in the sanctuary you learn. You learn izinto that uNkulunkulu wants to reveal to you. Stewardship. Hallelujah. So, Mariam of Migdal or Mariam of Magdil, it depends how you want to pronounce it, and the other Mary came to see the tomb. Hallelujah. Ngicela uyifunde ngesiZulu kancane nje, then mina ngizoyisummarize. Hallelujah. Verse 1 uthi. NgokukaMathewu 28 verse 1. Yes. Kwathi selidlulile isabatha ekuseni kusankondozankomo. Uyayizwa? Kwathi selidlulile isabatha ngoba ngesabatha akwenziwa lutho. It is a day of rest. So for them to visit the tomb of Christ Jesus, they couldn't do it on the seventh day, the Sabbath, because the law stood. Uyabona? Umthetho umile. Amen. Now they had to wait for the Sabbath ukuthi iphele. Ukusa kwaziwa yibona. Ey, awuqhubeke nayo. Ngosuku lokuqala lweviki kwafika uMaria Magdalene nomunye uMaria So ukuzobona manje iscripture, iBible lakho lithi Mary Magdalene, but sesiyazi ukuthi uMary oqhamuka endaweni ebizwa ngani? NgeMagdalene or Magdalene. Amen. Ngokwembhalo emdala, which is the Septuagint, the Septuagint yona neSefa ithini? Ithi Mariam of Magdil or Migdal. Amen. And the other Mariam. Amen. Senzela nje ukuthi sicacise, bafowethu, lezi ndawo. Hallelujah. Amen. Glory to Jesus. Verse 2. Yes. Kwaba khona ukuzamazama komhlaba omkhulu. Ngokuba ingelosi yenkosi yehla ezulwini Awu suka madam. Yaliginqa itshe Yeliginqa itshe. Yahlala phezu kwalo. Yayibukeka injengonyazi. Yayibukeka injengonyazi. Ingubo zakhe zona zinjani? Isembatho sayo simhlophe Njengeqhwa. Yes. Oh, Nkosi yami. Ah. Ababelinde iliba Ababegade ithuna. Yes. bathuthumela ngenxa yokwesaba. Ngobathuthumela yasibatshela ingelosi yathi ningesabi. Amen. So ngenzela ukuthi, bafowethu, niyilandele ke lento as now sithi preach on it. Sishumayela ngayo. Sishumayela izwi. Hallelujah. Amen. Now iservice yokuqala ke, mfowethu, kaKristu Jesu uma esevukile ethuneni on the same day, hallelujah, sizoyibiza ngani? Nge-invite to Galilee, ukuze yenze ingqondo kuwe uyi-understand. Amen. Amen. So the first service kaKristu Jesu sizoyibiza ngani? Ngesimemo to eGalile. Asihlanganeni eGalile. Sohlangana eGalile. Hallelujah. Iservice ke, bafowethu, kaKristu Jesu yokuqala le. Amen. For purposes of time, bafowethu, ngizoyilento ngizoyiqoqa ke ndawonye so that wena uma usuyifunda bese uexpanda wakhe nenye intshumayelo phezu kwale ntshumayelo esizoyenza namhlanje. Amen. Now, ama scriptures esizowasebenzisa ke, bafowethu, incwadi kaMateyu chapter 28 kanye noLuka uchapter 16. Sizoyifunda nje zonke lezi ncwadi ukuze zenze umqondo kuwe. Amen. Sishaya ingqondo mase siletha uNkulunkulu kuwena. Akutshela ukuthi akufanele ngabe la ukhona. This is not where you ought to be, but wena kufanele ngabe ula. Hallelujah. Uyamuva. Amen. Khuluma ngama levels manje. Hallelujah. The level okuyona is not where you ought to be. Uyabizwa wena. Ubizwa kwi level where you ought to be. Amen. So, on the first service, which is the invite to Galilee, we are going to track this service from the visit by the women Mariam of Magdal, Mariam of Migdal, together with the other Mariam. Hallelujah. Who were to wait and lie at rest on the Sabbath, so that on the first day of the week, which is the glorious day of the Lord, aka Sunday, they can go to the tomb of Christ Jesus to anoint him, ukuyomgcoba ngamafutha, so that abe preserved. Yabona, isidumbu sakhe singasheshi sibole sidliwe yilwane. So they went then, baya ethuneni, elibeni likaKristu Jesu, bephethe ama spices, bephethe amafutha, bephethe konke okudingakalayo to preserve. Hallelujah. Ngolimi lanamhlanje, to embalm umzimba kaKristu Jesu. Amen. Now we learn from the scriptures ukuthi mabefika ethuneni likaKristu Jesu, bafethu, sideala la neservice yokuqala kaKristu Jesu, which is the invite to Galilee. Hallelujah. Kuvuka abantu besimame ngokosiko. Hallelujah. Ngokosiko, even isidumbu, bafowethu, mesigezwa ngokosiko lethu thina ama-Afrika, sigezwa abantu besimame. Hallelujah. Sigqokiswa abantu besimame. So the handling of the body has always been a special assignment and duty and honor given to the women, because they are given this special thing about them to handle the dead. Hallelujah. Now we learn that when they came to the tomb of Christ Jesus, my God, they found that the stone that was put on the mouth of the tomb of Christ Jesus was rolled away. And when they peeped inside the tomb to say, uma itshe seliginqiwe, could the body of our Messiah still be inside now? And mabelunguza, when they peep inside the tomb, they were met by an angel. Hallelujah. Awu Nkosi yami. They were met by an angel who told them ukuthi the Christ enimbhekayo, that you're looking for among the dead, is no longer here. He has risen. Hallelujah. So the angel informs the women that Christ Jesus that you are looking for has risen. Christ Jesus that you are looking for has resurrected. And therefore the tomb is empty. Hallelujah. Noma ningangena niyoyidelisa, noma ningakhala, noma ningahlehla ureverse, noma ningahlala lana nithi hold vigil, but the Christ whom you're looking for among the dead is risen. Uvukile. We are still, bafowethu, in the resurrection spirit. Sisamuva in that spirit of the resurrection and we are still going to have fun. As a church up until the 40 days completed. Hallelujah. So uNkulunkulu usazosiyuza, bafowethu, kakhulu. Usazosiyuza kakhulu in deeper truths and revelations regards the crucifixion of Christ and the resurrection of Christ Jesus. Hallelujah. So the angel informs them, No. Lo muntu enimbheka la phakathi kwabafileyo, hayi, akekho la, uvukile. Ithuna li empty, alinamuntu." Hallelujah. Now, go therefore quickly. Ningabe nisapholisa amaseko. Uyayizwa lento? Go quickly. This is now an instruction that is being given by the angel of the Lord to the women that came ukuzogcoba uKristu Jesu ngama spices nangamafutha. Hallelujah. Ithini ingelosi la? Ithi yenze njani? Go quickly. Amen. And tell his disciples that Christ Jesus has risen from the dead. And indeed, he is going before nina nonke, before you into Galilee. And there you will see him. Hallelujah. This is now a divine mandate coming from the angel of the Lord, a mandate, a divine message coming from the angel of the Lord that cannot be challenged, but you ought to heed it. Uyithathe njengoba injalo, take it as is. Hallelujah. Amen. Go quickly. Hallelujah. Go quickly and tell the disciples of Jesus. Inkosi yami. Tell abalandeli. Tell the Talmudim of Christ Jesus. The Talmudim of Christ Jesus includes ama disciples, abapostoli, and everyone else, women and children who worship God under Christ Jesus or the ministry of Christ Jesus. The transformative ministry of Christ Jesus. So hambani ke niyotshela ke abafundi bakhe. Ningalibali, please don't forget also to tell Peter. Hallelujah. This is the very Peter who neglected Christ Jesus, owamphika uKristu Jesu. A miserable man. Hallelujah. Osejajiwe, wajajwa ibandla, wajajwa i-neighborhood, wajajwa abangani, wajajwa yiwo wonke umuntu ukuthi wena waphika uKristu Jesu. Hallelujah. Ningamshiyi, hey man, niyayizwa imessage miqhamuka kuNkulunkulu, ingaqhamuki kumuntu onamagqubu. Hallelujah. Ukuthi ningalibali ukumtshela noPeter. Hallelujah. Ngoba ukube le message yayiqhamuka kumuntu, if this message was from me, an individual, uNkulunkulu esemvusile, ngazi ukuthi uPeter wangiphika, I would not even have mentioned his name. Ngangizothi uma bengibuza ngabe bethi uPeter simtshele yini naye, ngithi ningalingi niye kulo Satan. Hallelujah. But uNkulunkulu medila nomuntu, uNkulunkulu mefuna ukukutshela ukuthi la ukhona is not where you ought to be, but this is where you ought to, ukufanele ungabe ukhona. uNkulunkulu, mfowethu, he will not leave nor forsake you. Hallelujah. uNkulunkulu will not leave or forsake you. Bazothi sebekuflathele bonke, sebekushiye bonke, sekusuyitopic yendawo. Usuzenda zamshiya. Hallelujah. uNkulunkulu akukhumbule, mfowethu. Ngoba uNkulunkulu akacabangi njengomuntu. uNkulunkulu akacabangi njengomuntu. uNkulunkulu ubuka intengo ayifaka kuwe yakhe. Ukuthi intengo onayo yami, my spirit esikuwena is not cheap. Thengwe ngegazi wena. Hallelujah. So while mina ke kumuntu ngithi ngamtsheli lo Sathane wangiphika phakathi kwabantu, uNkulunkulu uthi ningamlibali uPeter, tell Peter as well. Hallelujah. Ukuthi uKristu Jesu uvukile. And tell the Talmudim, tell the disciples of Christ Jesus, including Peter, that uKristu uthe nginazise ukuthi niyohlangana kuphi eGalile. Yilapho ke khona uKristu Jesu ezoyiveza kinina no hayi man ilalele kahle lento. That is where Christ Jesus will reveal himself to you, including wena omphikile uKristu Jesu. You who have been judged, you who have been cast out by your very community, your friends and the neighborhood yakho, because wena waphika uKristu Jesu awukholwa. Hallelujah. But there's an invite today coming directly from God himself, Christ Jesus, saying even wena owangikhafulelanga amathe, even wena owangithuka, wangibiza ngomthakathi, wangibiza ngesela, wangibiza ngesifebe. Hallelujah. Today, now that uNkulunkulu uwenze ummangaliso empilweni yami, behold, God has done something empilweni yami, indlela zami seziyakhanya, lokho bese kufa uNkulunkulu ukuvusile, ukurevivile ngomoya wakhe nangamanzi akhe ezulu. uNkulunkulu uthi yes, ngizokuqasha nawe, ngizokuqasha. Yes, ngiyavuma ukuthi busungithuka nawe ungibiza ngayo yonke into, ngihlupheka ngiphansi. Hallelujah. Kodwa ngiyazi ukuthi uhlwempu kwawena, ufuna umsebenzi. uNkulunkulu unginika umsebenzi, nginethenda, ngithola ithenda yaka Standard Bank, ngithola ithenda yaka Sasol, ngithola ithenda yaka Eskom. Hallelujah. And therefore I need people. uNkulunkulu azophendula imithandazo yabo ngami, athi put bread on the table of their families. Ukuthi ungiphathe kanjani mfowethu, ukuthi ungenzeni, kodwa ngenxa yokuthi kunenhlekelele esiyehlile empilweni yami, yehliswa uNkulunkulu Baba, you also ngizokunika mfowethu umsebenzi ukuze abantwana bakwazi ukulala bedlile, bakwazi nokuya esikoleni. Angazi bafowethu noma niyayilandela yini lento. Hallelujah. Ususaba ngisho ukukukhulumisa, kodwa ubudinga umsebenzi ngenxa yezinto zaziyo ukuthi wazisho ngami, wazenza kimi, kodwa uNkulunkulu uthi angakushiyi ngaphandle. Umiserable nje nenhliziyo yakho embi, uNkulunkulu uthi angize kuwe ngitshe mfowethu, khohlwa ihistory yakho, khohlwa ipast esinayo thina sobabili. uNkulunkulu uthi angikulanda, ngizokulekelela ukuthi ubeke isinkwa etafuleni lomndeni wakho. This is the first service bafowethu, the service ephethe inkunzi ye-forgiveness kuyona, iservice ethi ungabalibali abanye mengikuphakamisa, iservice ethi ungawabamba amagqubu, iservice ethi don't hold back to your history or your past, because uzongivimba mina Jehova Sebawoti ukuthi ngiphelelise umsebenzi waseCalvary phezu kwempilo yakho. Hallelujah. Batsheleni abantu, ngisho ningazi bafowethu ukuthi nizothini kubona, iye kuyena umuntu ukuthi mfowethu angiphethe lutho, angiphethe intshumayelo, angiphethe miracles, angiphethe milingo, angiphethe mangaliso. Iyodwa into engiyiphethe, ngiyibambe kwiservice yokuqala kaKristu Jesu mevuke elibeni. Uthe ngizokubiza mfowethu, ngikunike nasi isimemo ukuthi ucela niyohlangana eGalile. Ukuthi uzofika enzeni kuwena or iGalile lakho likuphatheleni angazi. Hallelujah. All I know me ukuthi ngithunyiwe ukuthi ngizokutshela mfowethu ukuthi hayi baba, mfowethu, sisi, dadewethu, uKristu uthe angizokutshela ukuthi ucela nihlangane eGalile. Hallelujah. Ngoba eGalile ufuna ukuyiveza kuwena. He wants to reveal himself kuwena. Angazi ukuthi yipi le revelation yeGalile lakho noNkulunkulu wakho, yeGalile lakho noKristu Jesu, uNkulunkulu afuna ukuyiveza kuwena. Hallelujah. Now scripture teaches us ke bafowethu ukuthi while the women were going out quickly. Ukuyodeliver the message. IBhayibheli alisho ukuthi babeyoyipreacha le message, babeyoshumayela. No, lithi they were given a message to deliver. Hayi ukuthi babeyoyipreacha. They were going to deliver the message to the Talmudim. They were going to deliver the message to the disciples of Christ Jesus. Lithi besahamba endleleni, uKristu Jesu esimeni sakhe esisha sokuvuka, in his resurrected form, in his resurrected nature, he appeared to them. Ayizwa lento? He appeared to them in person. Hallelujah. Bambona, bathuka. Wathini uJesu kubona? Wathi, "Rejoice." Imessage yokuqala, mfowethu, ephume endebeni kaKristu Jesu on Sunday, the first day of the week, the glorious day of the Lord, ithini? Ithi, "Rejoice, do not be afraid." The third word is, "Go tell my brethren." Hambisa le message, deliver le message kubafowethu, my brethren. Ubatshele ukuthi asihlanganeni eGalile. Let us meet in Galilee. Hallelujah. Now the question arises ke, mfowethu, ukuthi uKristu Jesu uma ethi komama, God, hayi man, ikunephathi lana uNkulunkulu ayishoyo ezwini lakhe ukuthi when they saw Christ Jesus, abesimame, for inkosi yami, evukile uKristu Jesu in his new form and nature, uma bembona ebatshela ukuthi, "Hayi, nginguye enginguye. Hallelujah, ningangifila ningithinte." Amen. Bawa ngobuso phambi kwenyawo zakhe and they worshiped him. Hallelujah. And there's something about Christ Jesus in his new resurrected form. Previously, before Christ Jesu afe, wayengavumi ukuthi akhonzwe, aworshipwe. Wayethi, "Worshipani lo ongithumile, okungaye ngingaye la emhlabeni." Hallelujah. "Worship him who has sent me. Because mina, I don't represent my own here. But I am representing the Father. I speak what the Father says and I do what I saw the Father do." But this time around, when the women fell on their feet, on their face and worshipped him, he allowed it because the nature and form ayeyiyo was now spiritual. He had assumed his real nature of being God. Hallelujah. As they were worshiping him, waqala uKristu Jesu wabashaya ngeservice encane yokuthi, "Rejoice, iba nokujabula. Kunomsebenzi omuhle engizofeze, engufezile empilweni zenu, nangizoqedela manje. Rejoice. Ningasabi, do not be afraid. Go tell my brothers, go tell the brethren ukuthi bazongifica eGalile, sihlanganene eGalile." Amen. Uyabuza omunye umuntu uthi, ithini imbhalo engcwele about the brethren? Who is the brother of Christ Jesus? Who is the mother of Christ Jesus? Who is the sister of Christ Jesus? Eh? Ubani ushomi kaKristu Jesu? And scripture in the book of Matthew chapter 12, if we go verse 50, it says, "My brother, my sister, my mom, ushomi wami, is he who does the will of my Father." Isn't it? So what does this mean? It means uma wena, mfowethu, ungaka qualify, uma wena ungabalwa kanye nabantu whose food is to do the will of uNkulunkulu, le message yokuqala, le service kaKristu iya exclude, and I don't think ukuthi uyafuna uku-exclude. Hallelujah. uNkulunkulu usinikile ithuba, bafowethu, ukuthi i-condition yokuthi uNkulunkulu athi, "Expand your territory," so that through you and in you answer prayers of those people, whether business wise or otherwise, ukuthi baphiliswe abantu, baphulukiswe abantu, abantu bathole imisebenzi, i-condition ukuthi accept Christ Jesus as your personal Lord and Savior and enjoy sonship in God so that you become a brother to Christ. Hallelujah. Because if you are a brother to Christ, then you are counted with them and with those who do the will of the Father. Hallelujah. Yakhuluma bafethu uNkulunkulu ezwini lakhe. Amen. And sibizelwe thina ukuthi sihlaziye lento. Hallelujah. So the condition yokuyobona uKristu Jesu, the condition for Christ Jesus to reveal himself unto you is that when you take the brotherhood with Christ Jesus. How do you do that? You receive him as your personal Lord and Savior, and then you end sonship with God, and then you become a brother to Christ Jesus. Hallelujah. You become an heir of God and a joint heir with Christ Jesus. Hallelujah. That is the condition of it. And ayingakujomi le condition today on service number 1 uKristu ayenzayo evukile elibeni. Hallelujah. Ayingakujomi. I may not know mina as Pastor Twala. We may not know as the sanctuary what your relationship with Christ Jesus is prior to his death. I may not know what your condition with Christ Jesus is prior to his death. But today ngiphethe mina i-invite yakhe uKristu Jesu esevukile, uthi angingakushiyi ngaphandle, but angikunike nasi isimemo sokuthi asihlanganeni eGalile ngoba ngifuna ukuyiveza kuwe. Hallelujah. Hey madoda. Nyakaza amadoda. Hey Nkosi yami, nyakaza amadoda. I may also not know the reasons wena why you left church. Yini yabanga ukuthi ushiye inkonzo nebandla nesonto? Angazi. I may not even know ukuthi yini le, what is it that made you conclude, resolve in your heart ukuthi there is no God. Yini le yakwenza ukuthi uzothatha isinqumo sokuthi uNkulunkulu akekho? Angikwazi konke lokho. But engikwaziyo ukuthi ngivumile mina ukuba i-messenger kaNkulunkulu. Ngilethe kuwe, ngideliver le message yokuthi mfowethu, angazi lutho ngesimo sakho, angazi lutho ngemuva lakho, ipast yakho, angazi lutho ngehistory yakho, kodwa engikwaziyo ukuthi umenyiwe wena eGalile, umenywe uKristu Jesu, ukuthi ubusumphikile uNkulunkulu, ahlangene nami lokho, ukuthi wena ubusuyishiyile inkonzo nebandla, ahlangene nami lokho, but nasi isimemo, uNkulunkulu uKristu Jesu uvukile, uthi ufuna ukuyiveza kuwena kuphi? EGalile. Awusohlangana eGalile mfowethu. Don't miss this opportunity eGalile. Hallelujah. It doesn't matter mfowethu your history. It doesn't matter your past. It doesn't matter your current circumstances. It doesn't matter ukuthi kuthiwani ngawe. It doesn't matter whether they've ganged up against you. But uNkulunkulu uthi nansi invite yaseGalile, ungasali ngaphandle. Fana noPeter nawe. Hallelujah. Fana noPeter ukuthi miserable as you are, usuthukwa, ubizwa ngawo wonke amagama, thi umdayisi, umphika uKristu. Hallelujah. Umahosha, uyinja, umthakathi. Hallelujah. Umbulali. uNkulunkulu uthi ngeke ngize ngikushiye ngaphandle. This invite is open. Ukuthi ngiye ngawe ethuneni does not count anymore because sengilinqobile ithuba. Ngilinqobela ukuthi ngibuye ngikhulume nawe ukuze nawe ukwazi ukulinqoba ithuba. Hallelujah. Iba namazwi nawafana nakaPeter. Ake siye lapha encwadini kaJohn mfowethu, uchapter 6, ubuku verse 68. Hallelujah. Ukuthi kulesimo kusona, khuluma nawe njengoPeter. Hallelujah. Be like Peter mekhuluma noKristu Jesu. Ukuthi noma nginje, noma sengishayekile nginje. Hallelujah. Uverse 68 uthini mfowethu? Uthi uyaphendula ke la uSimon Peter. "Lord, to whom shall we go?" Sizoya kubani uma sisuka kuwe? Ngoba wena you have the words of eternal life. Uphethe amazwi ajule ngendlela yesimanga, aphethe impilo eyinguna phakade yethu. Hallelujah. And also, thina, we have come to believe and know ukuthi you are the Christ, the Son of the living God. Amen. Akekho omunye esikholelwa kuye ngaphandle kwakho. Hallelujah. Yes, ngimiserable, ngishayekile. Ngikuphikile. Nginqumile enhliziyweni yami ukuthi uNkulunkulu akekho. Ngilishiyile nesonto. Nginezizathu futhi enzima ezibanga ukuthi ngilishiye ibandla. Hallelujah. uNkulunkulu uthi kuleso simo kusona ngisho kuthiwa usuyijajile wayilahla ngecala. Usuze wathi wena you are beyond reproach. You are unforgivable. Awusaxoleleki. Wehlule. Wehlule. uNkulunkulu uthi kuleso simo kusona. Right there where you are. Sabela. Oh mfowethu, sabela, sabela ngane yakwethu. Nasi isimemo. Nasi isimemo siphuma kuKristu Jesu esimeni sakhe esisha evuka ethuneni on Sunday. Hallelujah. Akaphethe gqu, uphethe kuphela iforgiveness. Amen. Uthi asihlanganeni mfowethu eGalile. And there I will do great and mighty things. I will reveal myself to you. Ngizoziveza kuwe. Hallelujah. Udidekile unjalo, confused as you are. Hallelujah. Confused as you are, wondering as you are, uxakanisekile. Ayi Nkosi yami. Confused as you are, wondering ukuthi ngempela ngempela mina kuJehova, what do I deserve this invite to? Ngoba ngiyazazi ukuthi ngumoni. Yini le special ngami? Bekhona osibanibani ongaba invite to Galile ukuthi uyiveze kubona. Mina ngibale kanjani? Hallelujah. Tears streaming down mfowethu, tears streaming down your cheeks. Ulila. Ungazi ukuthi le invite ifinyelele kanjani kuwena. Kwenzeke kanjani ukuthi ungene kule ntshumayelo ku YouTube? Kwenzeke kanjani ukuthi uvakashele leli bandla laseSanctuary? uNkulunkulu ukhuluma nawe phela namuhla. uNkulunkulu namhlanje uthi ake kuvuke amavuso ke kuwe namuhla. Ake kuvuke amavuso kuwe. Ake kuvuke inkosi yami umculo, umhlabelelo, umhlabeleli. Ake kuvuke kuwe, kuvuke umthandazo. Ake kube namavuso avuka kuwe manje. Yeso. Uye phambi kwaNkulunkulu unje ukhala. Uthi Jehova, nxa ngiyekethiswa nguwe, ngiyochitheka njengamanzi. Haleluya. Uthi nxa ngiyekethiswa nguwe Jehova, ngiyochitheka njengamanzi mese ngifele ebubini. Ngiyacela uNkulunkulu wami ukuthi ungiphuthume, ngiyacela ukuthi ungisindise, ngiyacela ukuthi hey manje ungibambe ngesandla. And lead me to i-deliverance yami, ungilide to i-breakthrough yami, ungilide from where I am to where wena Nkulunkulu you want me to be. Hallelujah. Khala mfowethu kuJehova, ungabi namahloni. Nansi invite, iyona opportunity onayo le before Christ Jesus go back home to be with God. Hallelujah. Uthi nxa ngiyekethiswa kuwe Jehova, nxa ngiyekethiswa nguwe ngochitheka njengamanzi, ngiyavuma ngikwenzile konke, bese ngicabanga ukuthi vele sengohlule. I am beyond reproach, I'm unforgivable. But today the invite ivusa amavuso kimi, ngithi nxa ngiyekethiswa nguwe ngiyochitheka njengamanzi bese ngifele ebubini. Eyi Nkosi yami, khala mfowethu, uthi wena Jehova ulidwala kimina, uyidwala laphakade, akekho omunye futhi akasoze ababikho ofana nawe. Uma ngisuka kuwe ngiyoshonaphi? Khala kuJehova, nansi invite ikunika ichance. Buyisana mfowethu noNkulunkulu, wamukela uKristu njengenkosi nomsindisi. Nxa ngisuka kuwe Jehova, ngiyakuyaphi? Ngiyobalekelaphi? Uyabuza noPeter. Hallelujah. John 6:68. Ukuthi masisuka kuwe ngempela siyoshona. Ngoba sazi wena thina ukuthi unguKristu Jesu, the Son of the living God. Nami noma nginqumile, benqumiswa izimo ezithile zempilo, nginama challenges engibhekene nawo, kodwa ngiyazi ukuthi wena Kristu Jesu, you are the Son of the living God. And ngiyabonga ukuthi namhlanje ungikhumbulile, wangasho ukuthi le message yokuhlangana eGalile ofuna ukuyiveza kuyona kithina njengabantu bakhe ayinjombe mina. Wathi nami noma ngakudayisa kodwa ngibize, mbizeni uThwala manje. Mbizele njalo, miserable as he is. Ufuna ukuyiveza kuye. Hallelujah. Ufuna ukuyiveza kuye. Uyakhala uThwala namhlanje. Ukhala kanye nawe. Uthi nxa ngiyekethiswa nguwe Jehova. Impela ngiyochitheka njengamanzi. Bese ngifele kubili. Ngoba wena Jehova uyidwala lami laphakade. Akekho omunye futhi akasoze abikho ofana nawe. Uma ngisuka kuwe ngiyawubalekelaphi, ngiyawushonaphi? Nasi isimemo mfethu simile today. Iservice yokuqala leka Kristu Jesu evuka ethuneni. Iservice yokuqala, the invite to Galilee. Yamukela ke mfethu isimemo. Wamukela uKristu Jesu njengenkosi nomsindisi kuwe before akhuphukele ezulwini kubaba. Aze ngakhumbula Sunday school sithi, "King Jesus, my Lord, remember me in the kingdom of God." That's the message ke bafowethu. Khala nawe. Ukhalisa kwesigebengu esasesiphambanweni noKristu Jesu. Esakhuze esinye sase sithi kuKristu Jesu, "Lord, uzungikhumbule eparadise lakho namhlanje, hayi kusasa." Hallelujah. Ngiyakholwa bafowethu ukuthi uNkulunkulu ukhulumile nawe ngeservice yokuqala. Hallelujah. On the first day of the week. uNkulunkulu uKristu Jesu which he administered ayenza. And kuningi bafowethu uNkulunkulu akukhulumayo. Mina ngibizelwe nje ukuthi ngilethe invite kuwena ukuthi wena noNkulunkulu uma senihlezi in a moment of truth, senibhekene ubuso nobuso, ukuthi imaphi amavuso avukayo kuwe, lokho phakathi kwakho noNkulunkulu wenzile noma umsebenzi. Ey Nkosi yami. Stay sealed bafowethu, always in the Holy Spirit of promise, and I bless God nge-obedience yakho ukuthi partake and break bread with us on this service, the first service ayenza uKristu Jesu in the day in which avuka ngayo. Ayeza manje, sijoyine ke mfowethu as we meet again. Hallelujah. We love you with the love of Christ Jesus. Amen.